Mul on väga hea meel siin tervitada säravaid paneliste, kes tegelikult erilist tutvustamist ei vaja, aga ma siiski lühidalt tutvustan teid, alustan sealt teisest otsast. Andres Kasekamp on Toronto ülikooli professor, endine Tartu ülikooli professor ja Eesti välispoliitika instituudi direktor, kes on Balti riikide ajaloo ekspert ja ka tänase välispoliitika ja julgeoleku ekspert. Siis on meil Matti Maasikas, Eesti välisministeeriumi Euroopa asjade asekantsler veel natuke aega, aga varsti asub tööle Euroopa Liidu delegatsiooni juhina Ukrainas, mis on päris kuum ja tähtis koht Euroopa diplomaatia tipus, nii et palju õnne. Evelyn Kaldoja on Postimehe välisuudiste toimetuse juhataja. Tere tulemast. Ja Raivo Vare, väga tuntud ja hinnatud Venemaa ekspert ja laiemalt rahvusvahelise poliitika ekspert ja analüütik. Väga suur rõõmet tulid ka meiega arutlema. Nii, aga siis ja tere tulemust muidugi ka publikule. Kindlasti teie saate ka varsti sõna, aga kõigepealt lükkame panelistidega debatti käima. Ise mainiksin ära sissejuhatuseks, et kui me räägime Euroopast tegijana maailmapoliitikas, me räägime täna siin päris palju Euroopa Liidust, juba lihtsalt sellel põhjusel, et ükski Euroopa riik üksi ei ole piisavalt tugev või suur selleks, et olla maailmapoliitika tipptegijate hulgas. Aga Euroopa Liidul tervikuna on selleks päris head eeldused. Euroopa Liit on maailma suurim ühisturg. Euroopa Liidul ja liikmesriikidel kokku on maailma suurim diplomaatiline korpus. Kaitsekulutuste poolest, kui arvutada kokku kõigi liikmesriikide kaitsekulud, siis jääb Euroopa teisele kohale pärast USA-d. Ja Euroopa on tuntud ka kui maailma suurim arenguabiandja, nii et neid mõjutamise hoobasid on. Aga kui me vaatame Euroopa rolli maailmapoliitikas, siis päris tihti tundub küll, et see tervik on ikkagi väiksem kui osade summa. Ja paljudes kriisiolukordades, konfliktides Euroopa jääb pigem kõrvaltvaataja rolli või teisejärgulise tegija rolli, isegi kui me räägime konfliktidest ja sõjalistest konfliktidest ka, mida toimub Euroopa enda lähi ümbruses või Euroopa Liidu lähi ümbruses, näiteks Ukrainas ja Süürias. Selle juurde tuleme pärast tagasi. Aga mis on nüüd viimase paari aasta jooksul olnud uut selles arutelus, mis isenesest on päris vana, et kuidas Euroopa Liidust ikkagi võiks saada välispoliitikast tugevam ja ühtsem tegija. Siin on tulnud mõned päris uued noodid sellesse arutelusse. On hakatud rääkima Euroopa suveräänsusest, Euroopa strateegilisest autonoomiast, isegi strateegilisest suveräänsusest. Sellest on rääkinud kõige rohkem ilmselt Prantsusmaa president Emmanuel Macron. See on üks tema lemmikteemasid. Tema on rääkinud suveräänsusest kui Euroopa võimest tegutseda ja kaitsta ise ennast ja oma väärtusi. Aga mitte ainult Macron, näiteks Euroopa välissuhete nõukogu värske paper, mille on kirjutanud Carl Bildt, Rootsi endine välisminister ja välissuhete nõukogu direktor Mark Leonard, esitavad enam-vähem selle sama argumenti ja ütlevad, et Euroopa Liit peaks muutuma suurriikide mängukannist mängijaks. Ja Donald Tusk, Euroopa nõukogu president, keda siis peatselt hakkab asendama või tema asemele astub Ursula von der Leyen, on ka ja poolakas ja kindlasti väga tugevate transatlantiliste suhete pooldaja, aga on samuti väljendanud väga tugevalt seisukohta, et Euroopa Liit peab ennast kokku võtma ja ainult koos tegutsedes saavad Euroopa riigid olla päriselt iseseisvad ja suveräänsed ja vältida liigset sõltuvust suurriikidest
superriikidest nagu USA, Hiina ja Venemaa. Aga ma algatuseks küsiksingi Evelyn sinu käest, et kuidas sina näed, mis on praegu selles Euroopa välispoliitikat puudutavas debatis teisiti ja mida sina ootad Euroopa Liidu järgmistelt juhtidelt, mida nad peaksid teisiti tegema? Ma arvan, et see töötab. Ja, nii töötab, okei, väga hea. Ma arvan, et tegelikult teisiti on see, et surve on tugevam. Surve väljaspoolt, mitte niivõrd võib-olla Emmanuel Macronist võib rääkida kui inimesest, kellel on ambitsioonid ja visioonid ja tal on nad võib-olla enne kõike siiski Prantsusmaa kontekstis ja sellest siis lähtuvalt ta projekseerib seda ülejäänud Euroopale, aga ma arvan, et lihtsalt see väljaspoolt ühelt poolt Hiina idast, kes ostab otsapidi erinevaid Euroopa riike kokku lihtsalt, mõnega ta on päris edukas juba selles vallas olnud ja selle läbi vaikselt üritab ka poliitikaid mõjutada, et ma arvan, et nüüdseks on kõik juba aru saanud, et hiinlastel on pikk ja mitte just võib-olla kõige helgemate plaanidega, vähemalt meie vaatenurgast, meie oma suveräänsuse või sõltumatuse vaatenurgast kõige helgemad plaanid. On ka Ameerika Ühendriigid, kes on hakanud käituma ettearvamatumalt ja lärmakamalt. Ameerika Ühendriigid, kes on eurooplastele väga olulised, sellepärast, et nad tegelikult tagavad meie julgeolekut. Üks on see käitumuslik osa, teine osa on see, et kuna see sama Hiina vaatab neile üle Vaikse ookeani vastu, siis ka nende ressursse ei pruugi alati Euroopa jaoks enam jätkuda. Et Euroopa peab ise enda eest suutma tõesti väljas olla järjest rohkem. Juhul, kui ameeriklased panevad rohkem ressursse Vaiksele ookeanile, seda rääkis juba Barack Obama, et on vaja pöörata sinna, aga siis tuli 2014 ja ta tegelikult pidi Ameerika ressursse pöörama Euroopa poole. Aga ikkagi pikas perspektiivis Hiina näitab musklit ja me peame sellega arvestama ükskõik kummalt poolt vaadates. Teine asi on ka Afrika, mida me ei saa alahinnata, mida ilmselt tunneks rohkem, kui me läksime siin arvamusfestival toimuks kuskil Lõuna-Euroopas, siis oleks ilmselt see teema pakitseks rohkem, milles Euroopa peab tegutsema, sest muidu lihtsalt Afrika tuleb vaikselt kolib üle, sest Euroopas on tekkimas vananemisega vaakum ja Afrikas on jätkuvalt väga noor elanikkond, kes otsib endale rakendust. Et ma arvan lihtsalt, need on põhiliselt välised faktorid. Miks praegu sellest teemast räägitakse rohkem. Samas muidugi sisemine faktor on see, et kuna on algamas tõesti uus tsükkel ja küsimusi küsitakse uuelt Euroopa komissioni presidendid, samuti ilmselt on inimestel uudisimu, et mida hakkab tegema uus kõrge esindaja Josep Borrell, et sellest on tekinud ka teatud selline loogiline punkt revisioni teha. Ma arvan, et see, mida neilt oodata, on see, et nad ikkagi peavad Euroopa ühtsusega tegutsema, et me ise ennast sisemiselt ei lõhestaks ja sisemiselt ei konkureeriks ja selle tõttu ei tõmbaks. Ma arvan, et see ühtsuse hoidmine ja see võiks olla kõige olulisem asiga, mida välispoliitiliselt neid küsida. Ja muidugi ühtsuse puudumine või nõrkus on just see põhiline põhjus, miks Euroopa tihti peale tervikuna on vähem kui osade summa ja ka ühise strateegilise kultuuri puudumine, erinevad huvid liikmesriikidel, erinevad prioriteedid, erinevad ohutunnetused, et kuidas seda kõike nagu üksteisele lähemale tuua, on väga keeruline ülesanne. Aga Euroopa suveräänsuse mõistel sellest nüüd räägitakse ja Matti, ma küsiksin sinu käest, et kuidas sina mõistad seda Euroopa suveräänsust, mida selle all ikkagi mõeldakse? See on lihtsalt uus nimetus Euroopa ühtsuse tugevdamisele või tähendab see midagi enamat? No, juba sinu küsimuses sisaldub see paradoks või sisaldub see peamine raskus sellel teemal rääkimisel. Euroopas suveräänsuse idee, see mõiste sellisena tõusis nüüd selles arutelu ringis. Tõusis siis, kui tuli eks ole Donald Trump ja mingid asjad, mis transatlantilises suhtes ja Euroopa julgeolekus olid nagu üsna ennesest mõistetavad, enam ei tundunud nii olemat. Ja siis, kui sellisel perioodil keegi ütleb, et hakkame nüüd Euroopa suveräänsust sisse seadma või ajama, siis see ikkagi kuidagi seda võetakse kohe kui Ameerika vastast.
midagi, mis peame ise hakkama saama, see tähendab ameeriklased kuidagi välja jätma. Ja see on üks asi, mis tohutult on raskendanud seda debatti ka Euroopa Liidu sees. Eriti meie jaoks, ja siin ma julgen öelda meie Ida-Euroopa liikmesriikide jaoks, sest meil, kui otsida üldse neid erinevusi, kui üldse saab üldistada erinevused Ida-Euroopa ja Lääne-Euroopa vahel, siis üks on see, et meil ei olnud aastatud tõesti 68 ja teine on see, et meil ikkagi traditsiooniliselt täiesti puudub see Ameerika vastasus, anti-amerikanism, mis on paljudes Lääne-Euroopa riikides, ta oli tugev 80-ndatel ja teda on ka praegu ja kui sa vaatad, mis on, kui Saksamaal toimuvad avaliku arvumise küsitlused, et kes on suurem vaenlane või kes on suurem sõber, Venemaa või Ameerika, saad sa meie vaates ikkagi äärmiselt üllatavaid tulemusi. Et see on üks selle arutelu tohutu kiirukus, mis tõestab taas kord seda, et poliitilised, eriti rahvusvahelised poliitilised debatid ei pruugi välja kukkuda niimoodi, et sa kõigepealt tõstad lipu üles ja paned mingi väga suurelise ja suure mõiste välja ja siis ütled, et hakkame nüüd sellele sisu anna. Tegelikult, ütleme, kui mõelda seda nüüd selles konkreetses Ameerika kontekstis, on kaks suurt teemat. Üks on kaitse, kus Euroopa Liidus käivad väga tõsised arutelud, mida saab rohkem teha ja mida me ise peame tegema. Ja siin peab olema ka väga täpselt vaatama ja Eesti on siin esirinnas vaadata, et ameeriklasi sellest mitte välja jätta. Oma mõtlemisest ja oma aruteludest. Ja teine asi on digimaailm ja suured rahvusvahelised, mis juhtuvad olema Ameerika firmad, mis meie kõigi elu mõjutavad kõigi kodanike elu või peaaegu kõigi ja millega tegelikult Euroopas peab tegelema, see päris nii ei lähe nagu Andrus Ansip ja tema meeskond viimase 5 aasta jooksul ka Euroopa komissionis on, eks ole, näinud ja avastanud ja teinud. Need on need kaks peamist ala ja kõige keerukam meie vaates ongi see, et seda et ei paneks välja ebarealistlike asju ja loosungeid enne, kui me tegelikult teame ka, mis me teha kavatseme. Ja teine on see, et see transatlantiliste üleatlanti suhet nagu veelgi ei nõrgetaks. Ja jätkame veel selle transatlantiliste suhete teemal. Ma ise ütleks nii, et Eesti ja teised, ütleme siis Euroopa Liidu, NATO, idapoolsed riigid ei saa jätta seda Euroopa suveräänsuse debatti USA vastastele jõududele. Et selle asemel, et öelda, et me oleme sellele vastu, see on meile ohtlik, on mõistlikum ise selles debattis kaasa rääkida ja öelda, mida see meie meelest peab tähendama. Et iseenesest Euroopa Liidu tugevam ühtsem välispoliitika on ju alati olnud Eesti huvides. Aga kuidas selleni jõuda ja kuidas see mõjutab transatlantilist suhet, see on nüüd kujunenud palju keerulisemaks küsimuseks kui varem. Ja meie oleme muidugi väga teadlikud sellest Eestis, et Euroopa julgeolek sõltub endiselt USA-st. Ja siin ei ole mingeid olulisi muudatusi oodata ükskõik kui palju Euroopa Liit oma kaitse koostööd lähematel aastatel lisab. Aga teiselt poolt ei saame ka silmi kinni panna selle fakti ees, et USA ja Euroopa suhted on muutunud palju keerulisemaks. Donald Trump on Euroopa Liidu terav kriitik ja vastane. Ja ka tema suhtumine NATO-sse tekitab päris palju muret Euroopa poolel. Aga Andres, küsimus sulle siis. Et kas transatlantilistes suhetes on alanud uus ajajärk ja mis on Eesti huvid, siis kuidas sellega hakkama saada Eesti huvid selles olukorras? No ameeriklased ise päriselt ei saa aru, mis nad tahavad Euroopa Liidust. Ja eeskätt muidugi ameeriklased ise isegi kõrge tasandil valitsuse liikmed ei saa hästi aru, kuidas Euroopa Liit toimib ja mis
loom see tegelikult on. Ja kui vaadata ajalooliselt, siis ameeriklased on ju kogu aeg kõikunud ühest äärmusest teises Euroopa Liidu küsimuses ja eriti välise julgeoleku küsimustes, et muidugi kogu see Euroopa integratsioon sai oma esimesed tõuked ameeriklaste poolt teise maailmasõja järgses perioodis, kus nad tassid, et Ameerika abi saaks ratsionaalselt kasutatud, Euroopa Liidu mitte siis veel Euroopa Liit, aga Euroopa riigid teeksid oma vahelist koostööd. Ja see oli see üldine, noh, kuni külmasõja lõpuni see hoiak, et Ameerika Ühendriigid soosivad Euroopa koostööd. Aga Euroopat ei nähtud kunagi konkurendina. Ta oli lihtsalt selline kaubandusblokk, eks ole. Aga pärast külmasõja lõppu siis NATO, Euroopa Liit, kõik otsisid endale uued väljakutsed, hakkasid edasi arenema. Ja siis tekiski, noh, need küsimused, mida arutame nüüd, olid ka küsimused Bushi ajal ja Obama ajal, kus ameeriklased on ju kogu aeg ütlenud, et me tahme, et eurooplased teevad rohkem oma enda kaitse ees. Panustaksid rohkem. No 90-tel Balkanite kodusõjad, eks ole. See oli just see hetk, kus Euroopa oleks pidanud panustama, aga lõpuks oli ameeriklased ja NATO, kes pidid seda õiendama. Bush ja Obama samas nagu kõikusid seal vahel, et nad tahtsid, et eurooplased teheksid rohkem, aga kui nad siis tõesti hakkasid arendama oma süveräänsust, just kaitse küsimustes süvendasid kaitse koostööd, siis selle peale vaadati viltu, et see on ohtlik konkurent NATOle, et see kuidagi õõnestab NATOt. Ja see oli muidugi Eesti ja Balti riikide, uutes liikmesriikide seisukohas seal 15 aastat tagasi meie ka ju kõik kordasime seda mantrat, et ei tohi olla dubleerimist, et jumala pärast see, mida Euroopa Liit teeb, et see ei tohi mitte mingil moel kahjustada või nõrgendada NATOt. Nüüd ma usun, et me oleme sellest pisut üle saanud. Ja tegelikult see, mida Trump nüüd esitab, ongi lihtsalt radikaalsem variant sellest mõtteviisist, mis oli kogu aeg Ameerikas olemas. Et te peate rohkem maksma ja mis Ameerika huvid siin mängus on. Obama, nagu sa juba viitas. Nüüd me kõik igatseme Obamat. Me pole mitte kõik, aga paljud meist. Aga kui Obama tuli võimule, ma tuletan meelde, et enamus välispoliitika kujundajad Eestis olid kõik väga mures, sest Obama lubas, et Ameerika nüüd pöördub Aasia poole. Et Hiina on see suur väljakutse ja Euroopa jääb tahaplaani. Ja see kõik muutus tänu Ukraina konfliktile ja ka muidugi Süüria lähisida probleemid, et Obama tegelikult ei jõudnud Aasiaga tegeleda nii palju, aga see strateegiline suund on ju kogu aeg olemas. Ja Trumpi jaoks muidugi see tollisõda praegu Hiinaga, kaubandussõda Hiinaga on see kõige suurem asi. Euroopa on nagu ameeriklased, vaatad, et no, see on juba tehtud. Et see on, no, kui ei ole nagu probleeme, siis me ei tegele selle piir. Las nad ise õiendavad seal oma vahel. Ja nad on nii jõukad, nii rikkad, miks nad ei saa. Et miks meie peame seda kõik kinni plekkima. Aga samas, kui käiakse välja sellised kõlavad loosungid nagu Macron, suured ambitsioonid, siis ameeriklastele see ka ei meeldi. Aga ometi muidugi, nagu vist Matti ütles, Euroopa Liidus üldised asjad on arenud sammu haaval, funksionaalselt. Aga kui ei ole mingit inspireerivat juhtlauset või mingit kuhu püüda, siis nagu need sammud ei tule järgi. Ja samas see hirmutab paljud, nagu Britte, eks ole, kes kogu aeg kardavad, et Euroopa Liidus kujuneb mingi hirmus super state, eks ole, et mis iialgi ei tule, sest me näeme praegu need pinged liikmesriikide vahel, et seda hirmu ei ole. Ja praegu USA valitsus, mis varem alguses, nagu ütlesin, soodustas Euroopa Liidu koostööd, on, sa kasutasid seda sõna ja ma kinnitaksin, seda on otseselt Euroopa Liidu vaenulik ja tahab Euroopa Liidu lammutada, just nagu venelased tahavad teha. Ja ma tulen tagasi veel selle esimese küsimuse juurde, et mis on seekord teisiti.
Et see on tõesti väga vana debatt, et USA ootab, et eurooplased panustaksid rohkem oma kaitsevõimekusse ja on olnud transatlantilistes suhetes ka varem kriise, aga tegelikult Evelyn ka alustas oma vastuses Hiinast. Ja see on nüüd tõesti teistmoodi kui kunagi varem NATO ajaloos või Euroopa Liidu ajaloos. Et Hiinast on saanud USA-le konkurent number üks. Ja paratamatult USA tulevikus lähematel aastatel ja isegi aastakümnetel peab pöörama Hiinale järjest rohkem tähelepanu. Mis paratamatult võib tähendada seda, et aja jooksul on vähem ressurssi, vähem aega tegelda Euroopaga. Ja see, et kuidas Hiina tõus ja USA ja Hiina vahelised pinged mõjutavad Euroopat, kuidas nad mõjutavad Eestit, see on ka üks selline suur küsimus, mida ma tahaksin siin natukene lahata ja küsin nüüd Raivo käest, kuidas sina näed seda näiteks USA ja Hiina vahelise kaubandussõja mõju Euroopale, kuidas Euroopa sellele peaks reageerima, kuidas see Euroopa majandust mõjutab ja Euroopa rahvusvahelist positsiooni? No vastamis sellele küsimusel ma alustaks siiski natuke kaugemalt. Alustaksime konstateeringust või diagnoosist, kus Euroopa on. Euroopa on majandusjõud, majanduskeskus jätkuvalt maailmas, kuid oma osakaalu kaotav. Samal ajal on tõusnud nii-öelda majanduskeskusse põhilisteks majanduskeskusteks kaks, ehk siis Ameerika Ühendriigid ja siis tema järel Hiina. Ja ega siis juhuslikult ja kus juures Euroopa ei ole sõjaliselt nii-öelda iseseisva suurusena eriti arvestatav jõukeskus. Selles mõttes on Venema nii-öelda arvestatavam kui Euroopa Liit praegu vaatamata materiaalse poole erisustele, aga teistel kaalutustel. Kes aga samas ei ole keegi majanduses, eks ole. Ja nüüd tulemuseks on see, et tegelikult Brügeli see soovitus, et nii-öelda uuele Euroopa komissionile on ju selgelt seal kõlanud see soovitus, et Euroopa vajab ühtset välispoliitikat, et mitte jääda kahe geopoliitilise peamängija vahele nii-öelda lõksu ja aiget saada seal. Ma nüüd sõnastan lihtsustatult seda ilusat analüütilist teaduslikku teksti. Ja see näitabki tegelikult seda olukorda, kus me praegu oleme. Teiseks võib olla on päris oluline majandusaspekti sisse toomine ka selles mõttes, et sa vihjasid, et tänane administratsioon käsitleb Euroopat vastasena, just nimelt majanduslikus võitluses. Ja noh, Trump on kuulus oma selle lapslingu poolest, et ütles, et Euroopa Liidu kohta kui foe, ehk siis vaenlane, vastane. Ja samas uues maailmas on see seos julgoleku ja majanduse vahel tugevnenud. Ja see on nüüd see koht, kus tegelikult võib olla, on olukord muutunud ka näiteks NATO algusaegadega võrreldes või kus ei olnud seda seos nii üheselt käsitletavad või oli ta teistsugune. Ehk siis see majandusfaktori seos julgoleku faktoriga on tugevnenud ja midagi ei ole teha. Siin tegelikult see kaubandussõda kahe suure vahel, kelle vahel ei tohi Euroopa Liit jääda, tekitab olukorra, kus see võib hakata mõjutama ka julgeoleku poliitilist realiteeti, mida enne keegi ei kujutanud endale isegi ette. Ehk siis noh, piltlikult öeldes, noh, näiteks kui läheb lahti mingisuguseks tõsisemaks rappimiseks kahe suure vahel, ja sinna otsa veel väikene rappimine ka üle Atlandi, näiteks autotariifide, prantsuses veinide ja suurte Ameerika päritollu rahvusvaheliste korporatsioonide maksustamisega ala Prantsusma ja Macron, siis sellisel juhul tegelikult väga vabalt võivad tulla tagasi löögid ka julgeoleku poliitilist koostus. Sellepärast, et see on üks kaubanduse ja pidamise vahendeid. Sellepärast, et siin ei käsitleta nii-öelda Euroopat mängijana, ja teda on hea survestada. Ma ütlesin nüüd hästi viisakalt, eks ole. Ja samal ajal Euroopa võib teha valearvestusi Hiina suunal, eks ole, kuskil ületada mingisuse Ameerika kannatavuse piiri ja sellisel juhul jällegi provotseerida mingist vastusammused. Me oleme tegelikult, minu mõelest Brügeli rahvast tasub kuulata, kui nad ütlevad, ärge nende sellose kriptuse vahele jääge, siis nad ilmselt arvavad ikka päris tõsi meeli, et mille see šants on.
Ja see on nüüd see koht, kus tegelikult Euroopal on mitte midagi väga palju kaasa rääkida, kui välja arvatud see, et ta peab targalt toimima ja poliitikat arendama nii-öelda seda arvestades. Teine teema, mis ka seondub nii majandusliku aspektiga kui kõige muuga, on seotud sellega, et Euroopa kipub nii-öelda stagneeruma selles mõttes, et tehnoloogilises arengus hakkab Euroopa maha jääma. On valdkondi, kus Euroopa täna ei ole enam moodide kehtestaja. Ja kui viimase ajani oli see põhiliselt vastuolu Ameerika Ühendriikide kontekstis, et noh, et Ameerikast on ees ja Euroopa järel ja mingisugune teadmiste ülekanne toimus sellel Atlandi teljel ja nii edasi, siis nüüd on hakanud ilmnema olukord, kus sopsiinlast on tekkinud skeenele ja seejuures üpris võimsalt ja üpris kiiresti. Ja siin on juba täiesti võitlus ka selles mõttes proaktiivne võitlus, Ameerika ja Hiina vahel, kus üritatakse nii-öelda seda tehnoloogia alast võidujooksu hoida ka kontrolli all Ameerika poolt vaadates. Ja see tähendab jälle omakorda, et Ameerika suurestavad Euroopat, nagu Huawei puhul praegu näeme, suurestada eurooplasi, et ärge jumala eest hiinlastega kaasa minge. Samal ajal Euroopa poole pealt vaadates võib-olla nii mõneski mõttes oleks hoopis hiinlastega kasulikum minna erinevatel kalkulatsioonide alusel. Aga julgeolekupoliitiliselt kindlasti see ei ole jälle kasulik. Nii et mõlemad pidi nii ameeriklaste kui hiinlaste suunal. Nii et me oleme tegelikult, ütleme siis niimoodi, me oleme nii-öelda declining power, economic power. Ja me samal ajal peame veel suutma loovida kõikide nende kaljude vahel ja ohtude vahel niimoodi, et me sinna vahele jääks. Ja nüüd sellel foonil on kolmas, õigemin teine soovitus oli kliimaprüügil, kolmas soovitus on praegu, millest ma tahaks eraldi rääkida, kliimal on ka muidugi tähendus. Aga just see kolmas soovitus, see on see, et Euroopa uuel juhtkonnal peaks olema nüüd tarkust, oskust ja tahet loovida seda veel luumiva kriisi tingimust, majandusliku kriisi tingimust. Ehk siis noh, igal juhul see downturn on tulemas, see tagasi mingisugune nii-öelda negatiivne majanduslik protsess ilmselt on tulemas. Euroopa on siin väga potentsiaalselt ka löögi all ja kuidas sellega toime tulla, sellega tuleb tegeleda. Ja see ei saa olema kerge olukorras, kus konkurentsivõimekus tervikuna jällegi selles võidujooksus langeb. Kui me vaatame viimast statistikat, siis noh, üsna äsja tuli siis sakslaste statistika, mis näitab, et 5,2% oli kukkunud tööstusindeks neil. Ja aastabaasil ja 1,5% viimase kuuga võrreldes. Ja Saksamaa on tegelikult mõneti, vaatamata selle diversifikatsioonil, mis eksisteerib Euroopa majanduses, siis Euroopa kui terviku ekspordi jaoks on Saksa nii kui mingil määral nagu ühe suurema olulisema mäe tipp, kuhu alt siis tulevad üles kõik need tarneahelad erinevatest riikidest, olgu nad väga arenenud rootslased või olgu nad vähem arenenud eestlased, ikka kõik ühel või teisel viisil varem või hiljem. Päris märkimisväärs osas jõuavad Saksa toodangusse, mis läheb maailma turgudele, väga tihti industriaalne toodang. Noh, mitte ainult autod, ma räägin eelkõige siin igas tootmisliinid muud taolest asjad. Nii et sinna kõik kokku see tähendab seda, et me oleme praegu sattunud nagu sellisse olukorda, kus meil on julgeolekuprobleem ja me oleme konkurentsis ja me üritame veel hoida oma konkurentsivõimekust ja positsiooni majanduslikult. Ja see on ikka väga suur väljakutse, mille ees Euroopa tegelikult sellisel kujul ei ole minu mõttes siiamaani siiski seisnud, vähemalt sõjajärgsel perioodil. Jah, ma lisaksin veel, et USA ja Hiina kaubandussõda on näidanud seda, et majanduspoliitika ja julgeolekupoliitika tõesti on omavahel ühendatud teistmoodi kui varem. Ja mis on USA tegevuses täiesti uus ja ebatavaline ja vastuolus USA varasema tegevusega on muuhulgas see, et USA on julgeoleku huvidest lähtuvalt, ehk siis lähtuvalt huvist piirata Hiina tõusu ja Hiinast lähtuvat julgeoleku ohtu, on võtnud kasutusele sellised nagu majandussõjavahendid, tollitariifid, valuutakursiga mängimise, kogu maailma majanduse stabiilsuse kõigutamise, maailma kaubandusorganisatsiooni WTO nõrgestamise. Ja see on noh, mingis mõttes arusaadav, kuna olemasolev maailma majanduse süsteem ei ole väga hästi saanud hakkama Hiina tõusuga. Hiina on teistmoodi majandusmudel, teistmoodi poliitiline mudel. Nad ei tegutse samade mängureeglite järgi nagu lääneriigid. Nad ei ole samamoodi avatud oma majanduses. Nad kehtestavad oma reegleid. Ja Trumpi lähenemine on olnud see, et kui praegused reeglid, praegune süsteem ei tööta, siis hakkame seda lõhkuma ja püüame tekitada asemele midagi, mis oleks kasulikum. Aga Euroopa Liidu lähenemine on
põhimõtteliselt väga teistsugune. Euroopa Liit püüab ikkagi säilitada olemasolevaid institutsioone ja mängureegleid. Ja näiteks on ise sõlminud vaba kaubandusleppeid nüüd väga paljude maailma riikidega selleks, et ikkagi seda maailma majanduse keskkonda kuidagi stabiliseerida. Aga kuidas ikkagi selline protektsionismi ja kaubandussõja kasv maailma majanduses, et kuidas see Euroopat mõjutab? Ma küsiksin ka Matti käest, et kuidas sina seda näed ja kuidas Euroopa peaks sellele reageerima? Eesti huvi on alati olnud vaba kaubanduse kaitsmine läbi Euroopa Liidu. See on jah nii, et selle globaliseerumislaine esimesed 30 aastat, kui arvestada, et umbes 80-ndatest hakkas see väga intensiivselt toimima, siis esimesed 30 aastat enam vähem valitses see ühine arusaam, et kõik võidavad sellest. Et isegi rikaste riikide tehase tööliseid sai veenda selles, et kuigi teie, sinu töökoht konkreetselt kaob, sest tootmine nihkub odavamasse riiki, siis sa saad poest osta odavamat kaupa ja tekivad uued töökohad ja nii edasi. Et see kuidagi toimis, ma ütlen konsensus, aga oli selline üldine arusaamine, et globaliseerumine tegelikult kõik võidavad sellest. Nüüd muidugi on nii teaduslikult kui poliitiliselt tõestatud, et globaliseerumine tõepoolest on oluliselt vähendanud ebavõrdsust maailmas globaalselt. Globaliseerumine on oluliselt vähendanud ebavõrdsust vaeste riikide sees, aga globaliseerumine tegelikult rikastes riikides on ebavõrdsust isegi suurendanud. Ja sellele on nüüd see tohutu poliitiline reaktsioon Trumpide, Brexitide ja paljude muudega. Me näeme seda Euroopa Liidus nüüd, jõudes ka sinu küsimuseni, näeme me praegu seda niimoodi, et veel 10, võibolla isegi veel 5 aastat tagasi saime meie rahulikult läbi jutupunktidega vabam kaubandus, väga hea, teeme võimalikult ulatusliku leppe. Siis praeguseks on täiesti peavool ja täiesti enamuse arvamus see, et see kaubandus peab olema vastastikune. Reciprocity peab olema. Ja siin on nüüd ja lisaks sellele üha rohkem tuleb kaubandusse ja see ei ole tingimata ainult halbasi. Üha rohkem tuleb kaubandusse juurde muid mõõtmeid. Näiteks Prantsusmaa nõuab ja ma usun, et nad saavutavad ka selle Euroopa Liidus, et Euroopa Liit ei tohiks allkirjastada ühtki kaubanduslepet riikidega, kes ei järgi Pariisi kliimalepet. Sotsiaalpoliitika alaseid nõudmisi, keskkonnapoliitika alaseid nõudmisi tuleb järjest juurde. Kaubandus mõistena ja alana muutub palju mitmetahulisemaks ja tegelikult Euroopale, kellel nende asjadega tegelikult, nendes mõõtmetes on enam-vähem asjad korras, niimoodi maailma mõistes. See on tegelikult põhimõtteliselt kasulik. Siin tuleb vaadata seda, et Euroopale ei ole kasulik või isegi on Euroopale äärmiselt kahjulik, kui neid leppeid üldse ei ole. Ehk siis praegune WTO mudelil või WTO ideedel põhinev kaubandussüsteem, kui see hakkab lagunema nagu päriselt, sest siin mitmes sõnavõtus, nagu räägiti sellest Euroopa Liit pehme jõud või Euroopa Liit kõva jõud. Kõva jõudu meil ei ole, sõjalaev või Euroopa Liidul ei ole. Meie relv on reeglid ja rahvusvahelised lepped ja WTO põhimõtetel põhinev kaubandus on väga oluline osa sellest. Ja see on otseselt Euroopa Liidu huvides, et see nii jääks. Ma lisaks ühe momenti siin, mis puudutab seda kliimateemat. Prügile sõnastus kõlas selline soovitus ka, et kliimanõuete või kliimamängureeglite globaliseerimise tagamine on uue Euroopa juhtkonna üks ülesandeid. See ei ole üldse juhuslik sõnastus, see annab teistpidi ju tunnistus sellest, et nad ei ole piisavalt globaliseerunud. Ehk siis see
eelis, mis Euroopal on seoses nii-öelda rohelise aspektiga majanduses eelkõige, siis see tegelikult ei ole täna konkurentsi argument veel piisav. Ja need samad lepped ka seda veel 100% taga, sellepärast, et vabakaubanduslepete süsteem ei ole tegelikult see, mis tagaks seda rohelist nii-öelda normatiivsust, mis on jõud. Ehk siis tegelikult on ikka väga-väga keeruline ja keeruline ka sellepärast, iinlastega ei ole see teema väga praegu selles mõttes, iinlast on nagu omaette mängijad, selles mõttes on nende eelis globaalareenil, aga USA-ga on see teema, et USA-l on aega vähe. USA on aega vähe ja tegelikult tänane Trump ei ole mitte midagi muud kui katse nii-öelda tugevama positsiooni veel viimasel hetkel ära kasutada enne kui Hiina üle võtab. Nüüd hästi lihtsustatult. Ja see on tegelikult nende suur eelis hiinlastel ja see on ka suur eelis tehnilises mõttes poliitika teostamise jaoks ka ameeriklastele. Olge mausad. Ja selle vastu ei ole Euroopal mitte midagi panna, nii et kuidas sellega välja loovida, võt see on päris suur väljakutse. Tahtsin lisada, Raivo enne märkis, et Euroopa on ju taanduv jõud või nõrgenev jõud. Ja tegelikult, kui sa reeglitest räägid, siis reeglite kehtestamiseks sul peab olema ka tagajõud. Ja mida väiksemaks muutub Euroopa jõud, seda väiksemaks muutub ka Euroopa jõud seda kehtestada. Et olgu see majanduslik, olgu see sõjaline, et meid kuulatakse seni, kuni meil on majanduslikult jõudu, kuni on maksevõimet, suudlikust enda järgi painutada, aga tegelikult Euroopa aeg hakkab veel kiiremini otsa saama, kardan. Sinna võib muidugi lisada, et need siseriiklikud pinged, et me liikmesriikide vahelised pinged, et Euroopa saab olla tegija maailma areenin ainult kui riigid oma vahel teevad sujuvad koostööd. Aga praegu me näeme probleeme üksikute riikidega, keda ma siin ei nimeta, nii läänes kui idas ja Kesk-Euroopas. Ja väljaspoolt märgatakse seda. Ja kui me rääkisime siin vabakaubandusest ja kuidas Euroopa Liit on ja Eesti Euroopa Liidu liikmesriigina üks kõige tugevam vabakaubanduse toetaja maailmas, kes edendab seda, siis tegelikult see ei ole nii. Et vaadake, kui raske on olnud Euroopa Liidu liikmesriikide ratifitseerida vabakaubanduslepingut Kanadaga. Kanada, kes on kõige sarnasem lähemate väärtustega ja siseriiklike pingete nõuete tõttu Belgia, Prantsusmaa, teised Euroopa Liidu liikmesriigid ei suuda kõige lihtsamat vabakaubanduslepet ratifitseerida. Ma ei tea, mis saab, kui see järgmine Jaapani oma on letil, see saab olema kindlasti suurem väljakutse, nii et need püüdlused, mida meie siin arutame ja mida analüütikud ja eliit kujundab, küllaltki varsti jooksevad karile rahva arvamuse näol. Või riikide huvide. Selles suhtes, et kui me räägime sellest julgeolekuliseks suverääniks saamisest, siis see sama sisekonkurents, et kui ühtpidi on, jah, teeme rohkem kaitsekoostööd, aga ega nüüd USA ja NATO seal juures, kuhu kuuluvad suur osa Euroopa Liidu riikidest, ei lähe närvi sellepärast ka päris asjata, et kui ikkagi seal kaitsekoostöö tegemise sildi all üritad mõni suur Euroopa riik tekitada oma sõjatööstuse huvidele tugevat eelist võrreldes ameeriklastelt asjade võib-olla efektiivsemalt ostmisega. Klassikaline näide on see sama hävitajate tootmine, et ameeriklased tulevad ühelt liinilt nende hävitajad. Euroopast tuleb neid eri Euroopa nurkadest ja sa ei ütle rootslastele või prantslastele, et teie nüüd lõpetage ära, et teeme kõik nagu koos. Et kui see Euroopa suverääniks saamise huvi täpselt samamoodi, et see on segatud ikkagi, kui selle sildi all tehakse igasuguseid muid asju ka ja esindatakse rahvuslikke huve, siis me jälle hakkame ise ennast õõnestama ja sööma. Aga need on ju majanduslikud huvid. Need on konkreetselt need näited, mis sa praegu tõid, on ju kõik erandeid klassikalised majanduslikud. Ja aga see tähendab ka seda, et Euroopa ei edenda ennast, ta ei edenda oma majandushuvisid ühe ühikuna nagu Ameerika on. Et ütleme Ameerika puhul, kui lõuna osariikides sai töö otsa, siis inimesed läksid Detroiti, ma ei tea, kust nad nüüd Detroitist lähevad, aga see on hea küsimus. Aga Euroopas see ei ole nii, et kui lõuna Euroopas on pahasti, siis kõik tulevad Põhja-Euroopas. Meil on ikkagi siin, meil ei ole osariigid, meil on riigid. Ja ma ühe küsimuse küsin veel enne, kui ma publikule annan võimaluse kommenteerida ja küsida ja antke juba tasapisi mulle märku, kes soovib sõna võtta, aga küsimus on nüüd ikka endiselt
Hiina, USA, Euroopa kolmnurgas, et kui me nüüd vaatame, kuidas Trump on püüdnud tegelda Hiina tõusuga ja kuidas Euroopa Liit on suhtunud Hiina tõusu, siis on need suhtumised väga erinevad. Aga no samas võib öelda, et Euroopa Liit on muutunud kriitilisemaks, on hakanud rohkem nägema neid ohte, mida lähtub siis Hiina tõusust. Ja võiks just kui arvata, et demokraatlikud lääneriigid püüaksid oma vahel leida ikkagi mingit ühist keelt, kuidas vastu seista autoritaarse superriigi tõusule või mis on need ohud ja kuidas neid maandada. Aga siiamaani on see väga keeruline olnud. Kuidas te seda küsimust näete, kas Euroopa ja USA suudavad tulevikus leida rohkem ühist keelt Hiina suhtes? Mina alustaks sellega, et esiteks on väär arvamus arvata, et nüüd Trump tuli ja siis hakkas tõrjuma Hiinat. Nagu me enne rääkisime, eks ole, sa ise ütlesid, eks ole, et protsess julgeolekupoliitilises kontekstis algas nähtaval kujul kindlasti juba Obama ajal, aga tegelikult oma enda praktilist kogemusest sellises tuntud valdkonnas nagu transport ja transiit võin teile kinnitada, et preventiivse tegevusega on Ameerika Ühendriigid tegelenud vähemalt 2000. Aastate algust peale. Ehk siis see on nagu pikema vinnaga teema olnud. See nii-öelda Hiina kui väljakutse riigi tõrjumine on olnud strateegiline väljakutse, mis on teadvustatud Ühendriikides ammu-ammu. Lihtsalt need vormid on nüüd tänaseks tänu Trumpi mingitele eripäradele nii-öelda kulmineerud väga, väga, väga otseseks ja avalikuks tegevuseks ja ideoloogiaks ja poliitikaks. Aga tegelikult nüüd selles kontekstis oleks ju väga loogiline olnud, et parim viis tõrjuda nii-öelda uut tulijat oleks olnud transatlantiline koostöö, sealhulgas majanduslik just eelkõige koostöö, samade lepingute sõlmimine, eks ole, mis Trumpi eestvõttel ära on jäetud ja samuti ka see Obama ajal ka Vaikse ookeani piirkonna leppe nii-öelda omaks võtt mitte sellest esimese asjana väljumine, mida Trump tegi. Ehk siis sellisel juhul oleks loodud teatud selline suuremat osa maailma majandust hõlmav koalitsioon, mis oleks paratamatult olnud tugevam kui ja jätkuvalt tugevam majanduslikus võitluses Hiina ükskõik millisest ponnistusest ja sundinud Hiinat selle järgi nagu natuke ennast sättima. Mida Trump oli teinud, ta otsustas, et või õigemini see Ameerika mõttemall, see koolkond otsustas teha, et teeme ise. Me oleme praegu kõige tugevamad. Teiste arvelt teeme ise. Ja kindlustame, et sementeerime ja tõrjume selle abil. Ja see on nüüd see strateegiline ja geopoliitiline viga, mis tegelikult minu arvates on tehtud, sest hiinlastel ei ole kiiret. Kui neil kiire oleks, siis küll. Aga neil ei ole kiiret ja see tähendab väga pika vinnaga jätkuvad keerukamaks minekud. Mis puudutab aga seda mõistmist, et kus on Hiina ohud, siis Euroopas ikkagi on ju see majanduslik mõtlemine olnud alati natukene teissugune. Teda ei ole nii palju seostatud julgeolekupoliitilise dimensiooniga, nagu seda teeb Ameerika on alati teinud ja nagu seda on teinud mitmed teised riigid. Ehk siis tegelikult vaadates, kuidas me siin Vene gaasiga toimetame, siis on meil keeruline eeldada, et me nüüd hiinlastega täpselt samamoodi edasi jätkame. Nagu Ameerikas näiteks tahaks või nagu oleks ka võib-olla otstarbeks julgeolekupoliitiliseks kaalutlusest lähtuvalt. Majanduslikult on hiinlased veel pikka aega Euroopale tegelikult päris mugav partner. Reaalne pilt on ikka selline. Ja see ikka käib üle nii-öelda jõu, üle vasaku õla, kuidas see Hiinaga võitlemine käib. See ohtusid tajutakse eelkõige tehnoloogia valdkonnas. Muus mõttes Hiinat ei käsitleta ohuna jätkuvalt veel ja sellepärast veel võtab aeg. Raivo tõi esile ühe väga olulise asja, mida tuleb mõista, ja kui tahta aru saada Euroopa Liidu välispoliitikast üldse. Et igas rahvusriigis ka väiksemates valitsus on üsna vaba kasutama kõiki tema käsutuses olevaid vahendeid ja poliitikaid oma poliitiliste eesmärkide saavutamiseks. Euroopa Liidus on traditsiooniliselt ühtne välispoliitika ja kaubanduspoliitika ja arengupoliitika olnud üksteisest üsna lahus. Kaubanduspoliitika on üks vanemaid poliitikaid, mis on väga tugev ühispoliitika. Ta on täielikult Euroopa Liidu kompetentsis, komisjon ajab seda.
arengupoliitika suuresti ka. Ühtne välispoliitika on selline hübriid, ta on noorem, ta on osalt liikmesriikide käes, osalt siis juhitakse või koordineeritakse teda Brüsselist. Ja see tõttu, noh, ütleme, niimoodi pisut küünilisemalt öeldes, ühendus, mis annab üle poole maailma arengu abist, ei tohiks ÜRO-s kaotada ühtki hääletust. Ja teeb seda pidevalt sellepärast, et ei ole nii, et Euroopa Komisjoni arenguvolinik enne ÜRO hääletust helistab riikidele Aafrikas või Vaikse ookeani piirkonnas ja ütleb, kuulge, homme on selline asi. Ja tegelikult me ju tahame ka natuke, et Euroopa Liit oleks selline nähtus, mis natuke rohkem ikkagi nagu järgib ka mingeid üldisemaid põhimõtteid või nagu suuremaid sihte kui lihtsalt see, et homme on ÜRO-s üks hääletus. Aga rändekriis on seda olukorda muutnud. Rändekriis oli 2015, kui ta akuutselt plahvatas. Ta oli nii suur ja nii valus asi, et kui vaadata praegu seda, mida aastast 2015 on Euroopa Liit teinud rände lähte ja transiitriikidega, siis nendel Türgile, Tuneesiale, Niiger siis eesti keeles, Niigerile pakutakse hoopis teist ja Liibüaga naguni, eks ole, pakutakse hoopis teist laadi kombinatsiooni poliitikatest. Kaubanduse, arenguabi, ka viisapoliitika, suure häda sunnil on ka hakatud tegelikult isegi selles aeglases ja kohmakas Brüsselis on hakatud neid asju kokku viima ja efektiivsemaks muutma. Ja sellest muidugi räägivad kõik need targad paperid, kõik need targad soovitused, mida praegu uuele juhtkonnale antakse, kõik räägivad sellest ja rõhutavad selle vajadust. Kuidas erinevaid välispoliitikat mõjutavaid valdkondi oma vahel ühendada. Aga nüüd siis pöördun publiku poole, kas on tekkinud küsimusi, mõtteid? Te olete tükka aega vaikselt kuulanud. Aga kas Venemaa mõjutab seda üldist olukorda või ei mõjutagi oluliselt? Jaa, mis on muide tähelepanuväärne, et me siiamaani Venemaast praktiliselt ei ole rääkinud, aga mul oli täiesti kavas ka see teema ette võtta. Aga jah. No ma alustan lapse suuna, eks ole, asi on suhteliselt lihtne, mõneti ja mõneti mitte. Venemaa jaoks Euroopa Liit on potentsiaalselt kasulik partner, oli, on ja jääb seda. Üldime laiemas mõttes üldse Lääne-Euroopa. Traditsiooniliselt on see olnud tehnilise moderniseerimise allikas, mida Venemaa vajab majanduslikel põhjustel, ka tehnilistel, ka sõjalistehnilistel põhjustel, et ikka Rein Metal oma 130 miljonilise diiliga saaks ikka spetsnaasi välja õpetada jälle järjekordseks ürituseks. See oli nali. Ja selles mõttes on Euroopa Liidu käsitlemine selles kontekstis üldse Venemaale sobib niimoodi, et jätkatakse majanduslikku koostööd. See on nii-öelda Venemaa jaoks oluline hetkel ikka jätkuvalt kõige olulisem tema ekspordi turg ja samal ajal ta on julgeolekupoliitiliselt suhteliselt ohutu. Aga ainult nii kaua kui, või ainult siis, kui ta oleks väljaspool NATO konstruktsiooni. Ehk siis tegelikult tuleb Ameerikast Euroopast välja ajada. Nii et Venemaa poolt vaadates on asi väga lihtne. Majanduslikult paneme edasi, teeme diili, teeme tööd, teeme koostööd. See on mõlemale poolele, olgem ausad kasulikud, ka Euroopale on see kasulik. Selles nõrgenevas konkurentsi maailma positsioonis on hea, kui sul on tugev ja stabiilne toormetarnia ja investeeringute ja müügiturgu sihtturg, eks ole. Nii et noh, selles mõttes on see täiesti vastastikune. Ja julgeolekupoliitilises kontekstis tuleb nii-öelda Ameerikast välja kuidagi saada. Ehk siis pildikult öeldes sellega ka ühtlasi NATO lõhkuda. Ja see on nüüd see koht, kus nagu see majandusliku kasukalkulatsioon Venemaa suunal Euroopas, Lääne-Euroopas rõhutan seda eriti, aga ka väga olulises segmendis endise nõukogude blokki maades on ikka päris tõsine väljakutse ka edaspidi. Ma ei arva, et see kuhugi ära kaob ja see on nüüd see koht, kus otsuseid täna on tehtud nii-öelda ühes suunas, see ei veel ei garanteeri, et neid ei tehta mingi aja pärast ka teises suunas, vähemalt osades pufferriikides. Tähendab siis, sa näed ohtu, et Euroopa ühtsus Venemaa suunal ei pruugi tulevikus säilida. Ma väga vabandan, kus on see Euroopa ühtsus praegu selle Nord Stream 2 seoses?
palun näidake mulle näpuga ja kirjeldage palun kahe sõnaga või 20-ga. Ei ole. Kes soovib täiendada? See ei peaks kujunema Raivo ja minu 20-ks. Aga ma nüüd kindlasti ei võtaks ühte asja, ühte toru ja selle näitel ütleksin, et Euroopas ühtsust ei ole. Ärme ise seda viga tee. Euroopa Liit on üle 5 aasta harjutanud maailma suurriigi ÜRO julgeolekunõukogu alalise liikme suhtes poliitikat, mis 10 aastat tagasi oleks olnud täiesti ennekuulmatu ja mida ühegi teise ÜRO julgeolekunõukogu alalise liikme suunas ei ole nagu nähtavas tulevikus näha, et võidaks ajada. Majandussanktsioonid ja ka tegelikult poliitilise dialoogi piiramine. Ja see ühtsus on püsinud väga ilust. See on hakanud meile muutuma normiks ja väga tore on, sest meie, ma meenutan, kui meie saime Euroopa Liitu 2004, me hakkasime käima ringi ja rääkima, Euroopa Liit peab Venema suhtes ajama ühtset poliitikat. See, mida me silmas pidasime, oli see, et see peab olema meie poliitik, niisugune nagu meie tahame. 10 aastat seda ei juhtunud. Siis läks Venemaa Ukrainaga sõtta ja siis Euroopa Liit sellel karmil tunnil võttiski meie poliitika. See, mida me olime soovitanud. Oleme karmid, oleme oma sõnumites selged, anname konkreetsete tegudega, reageerime või anname hinnanguid Venema konkreetsetele tegudele. See on suuresti juhtunud ja see on vastu kõigi ootusi tegelikult ka püsinud. Ja see on muidugi pigem nagu imestamisväärt. Nord Stream 2-st võib pikalt rääkida, kahtlemata. Nõus. Vaatame, kui meil jääb aega, siis hiljem tuleme tagasi selle juurde. Kusjuures see sama väline tõsine oht, mis sa pannud kokku võtma, et Venemaa osas see idapoliitika, teisipidi sama asi rändekriis ju, see sama, et seda arenguabi poliitikat kasutatakse päris küüniliselt selleks, et suunata natukenegi püüda kontrolli alla saada migratsioonivoogusid. Ma arvan, et see on see poliitika, mida... Näiteks hispaanlased ja itaallased on tegelikult eriti Itaalia muidugi Kadafi ajal ajasid tegelikult nende Põhja-Afrika piiririikidega. Nad ikkagi ka tegelikult maksid nad kinni ja võtsid suhteliselt jõulised meetmed kasutusele. Nüüd on sellest saanud samamoodi Euroopa Liidu poliitika tegelikult. Et see sama, mida Berlusconi ajal aeti Kadafiga või siis ka tegelikult Hispaania ja Marokkoga kogu aeg ajanud ja selle Lääne-Afrikaga. Et seal ongi... Mingit pidi on hakatud uskuma neid riike, kellel on see piirikogemus. No ma pean lihtsalt siia lisama, et see Matti poolt eelkirjeldatud Euroopa Liidu poliitika Venemaa suunas, peaksime rääkima ikka lääne riikide ühtsest poliitikat Venemaa suhtes. See on ikka olnud USA, kes on sanktsioone kõige jõulisemalt rakendanud, kes on esimesen rakendanud neid ja kes on püüdnud neid koordineerida. Euroopa Liidu riikmesriikidega. Euroopa Liidu riikmesriikide seast on see olnud suuresti Suur-Britannia, kes on olnud kõige jõulisem ja kõige rohkem nõudnud. Ja nüüd Suur-Britannia on üks ole välja langemas Euroopa Liidus, nii et see suund ka võib-olla väheneb kahjuks. No, ja lisaks sellele on Merkel peatselt võimult lahkumas, mis on teine väga oluline tegur, mis võib mõjutada Euroopa suhet Venemaaga. Andresega täitsa nõus üks täpsustus siiski. Kuna majandussanktsioonid, Euroopa Liidu poolt Venemaale kehtestatud majandussanktsioonid on seotud Minski lepingute täitmisega, siis Saksamaa ja Prantsusmaa, kes olid Minski lepingute tegemise juures, on väga aktiivselt Euroopa Liidu sees ajanud seda, et need sanktsioone kogu aeg pikendatakse, et see poliitika jääks püsima. See ei ole õnneks ainult britid on.
No tegelikult praegu, kui ka neid jutte kuulata, siis tegelikult tuleb alati meelda seda, mida ka Matti on korduvalt rõhutanud erinevates esinemistes, olen ise kuulnud, et Euroopa Liit areneb läbi kriiside, et kui mingi jama on majas, siis hakkab nagu midagi toimuma. Et mis on häda? Häda on selles, et ettenägemisvõime kannatab, kuna need jooksvad pragmaatilised kaalutlused, mis iganes välispoliitilised, majanduspoliitilised, sotsiaalpoliitilised isegi mõnikord, need on tegelikult segavad seda pikka perspektiivi ja sellest pikema vinnaga strateegiat rakendamas, siis kui juhtub midagi, siis tuleb hakata reageerima ja siis natuke oma kohmakust tulenud aeglast, kui siis reageeritakse, siis juba süsteemselt ja pikalt. Nüüd selle poolest Euroopa Liit, Euroopa laiemas kontekstis, Euroopa selles mõttes nii-öelda läänelikus Euroopa kontekstis juhitavana või veetuna Euroopa Liidust, on tegelikult ainus jõukeskus, mis tegelikult ei tegutse eriti proaktiivselt. Kui me võtame hiillased, siis täna enam keegi ei kahtle, et neil on proaktiivne nii-öelda geopoliitiline pikavinnaga lähenemine, kus nad võtavad nii-öelda samm-sammult liiguvad ja kus juures erinevalt mitmetest teistest või õigemini ülejäänud kahest jõukeskusest ei provotseeri väga. Vaikselt toimetavad niimoodi samm-sammult nii-öelda nagu go mängus haaravad, eks ole, või strateegiamängus haaravad territooriumi. Nüüd noh, Venema jätan praegu kõrvale. Venema ongi ainult proaktiivne, eks ole, sellepärast, et tal majandus muidu ei kanna, aga julgeolekupoliitiliselt, aga nüüd Ameerika Ühendriigid. Ameerika Ühendriigid teilt on ka pikema vinnaga, neil on ka tegelikult strateegiline lähenemine pikema vinnaga, no natukene varieeruvad poliitilist väljendusvormid, aga tegelikult nüüd, mis nemad teevad, nad on ka proaktiivsed ja täna Trump on selles mõttes quintessents, ta provotseerib, ta kogu aeg provotseerib, ta on proaktiivne. Ameerika Ühendriigid on otsustanud strateegiliselt, nii nagu ma enne üritasin öelda, minna seda teed, et me oleme kõige tugevamad ja teeme bilateraalselt ükskõik kellele ära, kasutame seda viimast võimalust enne kui illa. Ja nüüd see on nüüd see koht, kus nad ka selle nimel teevad ka proaktiivset tööd. Euroopa Liidus parimal juhul, kui natukene kuskil arutatakse, see on hästi, aga üldjuhul nagu mingit aktiivset või proaktiivset tegevust väga ei ole. Nüüd tuli kriis, kriisi puhul läks asi lahti. Need samad kirjeldust, mida praegu me kuulsime, no hea näide. Aga noh, selleni jõuab alati läbi mingisuguse teiste poolt peale surutud teiste asjaolude, ka ette nähtavate see juures tihti peale asjaolude poolt peale surutud lahenduste kallale minek siis, kui juba häda majas, eks ole. Ja see ongi meie kõige suurem nõrkus, minu arvates meil, eurooplastel, kõige suurem nõrkus selles geopoliitilise ülemaailmses konkurentsis. Nii, aga nüüd järgmine küsimus publiku hulgast. Kristi Narinen on tükk aega oodanud. Tervist, vanad sõbrad koos. Ma olen siis hetkel tööl Euroopa hübriidohtude törje oivakeskuses Helsingis rahvusvaheliste suhete direktorina ja ma jälgin eelkõige Euroopa Liidu ja NATO koostööd ja seda, mida hübriidohtude, mis tegelikult tähendab, et selle pehme ja kõva jõu mingi hübriidilist kokkutulekut ja need ohud, mida tõrjume ja mida tõrjuvad meie 23 liikmesriiki oma struktuuride kaudu. On tegelikult see selle tuumas, millest me hetkel räägime. Seal on see inimeste meelde mõjutamine, seal on majandus, seal on ajaloolised faktad, seal on sõjaline aspektiiv, perspektiiv, seal on küber muidugi väga-väga tugevalt sees. Ja see, mis meid häirib ja mis tegelikult selles Euroopa arutelus väga tihti tulebki esile, on see, et Euroopa ei ole proaktiivne, nii nagu siin öeldud on. Ja see täpselt see, mida Matti rääkis, et no miks nad ei helista nendele Afrika riikidele, et kuulge, et meil on midagi nagu asja nagu pooleli, et me jätame selle asja pooleli, me räägime, me nagu admire the problem, nii nagu meie keeles seda öeldakse. Selle asemel, et me teeksime operatiivselt midagi, aga see, mis on näha, on selles meie suhtlemises, nii riikide, niite meie liikmesriikide, inimestega, poliitikute, kõrgete poliitikute, kes käivad külas, aga ka Euroopa Liidus ja NATOs sees mõlemas, ja nende vahel on see, et nüüd seal on muud asjad on liikumas sellises suunas. Et nii nagu Raivo sa ütlesid, et kriiside kaudu on näha, et selline nagu tasapisi arenev kriis
on juba teada. Siellä on Cambridge Analytica, missä teeb meille valimistulemused kätte ja nii edasi. Ja nyt ma tahaksin teie käest nagu seda, et arutage palun, et kas teie näete neid sama tendentse, et tegelikult oleme liikumas paremmas suunas nii strateegilisen kommunikatsiooni suhtes, kui ka tegemisen suhtes, kui ka operatiivse mõjutamise suhtes. Kui me liiga tihti tõstame nyt, et meil on nyt paar riiki Euroopa Liidus, kes, ei nagu, kes ühest asjast mõtlevad või suurest asjast küllaltki. Aga miks me ei räägi, et 26 liikmesriiki mõtlevad samamoodi või enamus ikkagi? Et see, me räägime probleemidest siis, kui me peaks rääkima nii lahendustest kui meetmetest nende probleemide lahendamiseks. Ja Euroopa Liitu ei ole pehme jõud, sellel on väga palju raha. Ja tegelikult see mõju sel kaitsekoostöös, mis on nüüd arenemas, et laieneb Euroopa Liit selle kõva jõudu poole sama ajal kui NATO siviilkaitse poolele ja sielt tuleb selline üks koht, kus nad saavad kokku. Ei, kes soovib alustada see kord? Diplomaat peab esimesena haarama. Alati eriti, kui sa oled väikse riigi diplomaat. See on tõsi. See kriiside kaudu arenemine ja miks me probleeme ette ei näe ja miks me ees proaktiivselt ei valmistu. Euroopa Liit või Brüssel ka täna on ikka veel suuresti seadusandluse tegemise ja seadusandluse järelevalve masinavärk. Seda nähti väga valusalt, kui tuli eurokriis ja veel valusamalt, kui tuli rändekriis, tollel hetkel kõige raskem kriis, mida Euroopa Liit oli kunagi läbi elanud. Ja selgus, et Euroopa Liidus ei ole kindralstaapi ja ei ole kindralit. Ei ole operatiivstaapi, kust keegi saaks öelda, et homme 10,000 tekki sinna Kreeka saarele ja ülehomme 300 telki sinna Itaalia saarele. Ja mehi, naisi, mundris siia ja sinna. Ja neid institutsioone lihtsalt ei ole. Ja ikka veel ei ole. Komisjon on püüdnud kuigi võrd volinik Avramopoulosega ja volinik Timmermansiga seda rändeasja koordineerida. Eurokriisi lahendamisi pidi enda peale, koordinatsiooni pidi enda peale võtma Herman van Rompuy, toonane ülemkogu eesistujast, kedagi teesti oldis. Ja see on see põhjus, miks seda strateegilist ette nägemise kultuuri ei ole, sest kogu senine traditsioon ja kultuur on hoopis teine. Ma olen mõõdukalt optimistlik, mis puudutab hübriidohte. Sellepärast, et see on üks kriis või asi, millest kõigil on selge, et see ei lähe ära. Uued sõjapidamise viisid. Mida hakati nägema nullindatel ja eriliselt, eks ole, tulid jällegi Ukraina sõjaga ja gaasisõjaga, energiasõjaga, kõige selle survega, kus ka NATO poole, ka Brüsseli linna teises servas tegelikult tunnistatakse, et nende uute ohtude või uute sõjapidamise vahendite vastu on Euroopa Liidul palju rohkem ressursse, pädevust ja inimesi ja võimalusi nellega tegelda. Aga nagu, ja see tegelikult edeneb muuhulgas teie keskuse väga, väga tubli töö tulemusena, aga loomulikult nagu kõik asjad, see edeneb aeglaselt. Aga ma usun, et see üldine arusaam Euroopa Liidus, et me oleme kõik, ka siis, kui sa asud Portugali kohal või Kreeka kohal või Iirima kohal, me kõik oleme haavatavad ja me kõik oleme potentsiaalselt uutlaadi ohtude või uutlaadi rünnakute võimalikeks sihtmärkideks. See üldine arusaam on siiski olemas. Ma kardan, et ikkagi jõuab ka tagasi selle juurde, et Euroopa Liidu puhul me ei saa rääkida päris samades kategooriates ühest poliitilisest ühikust. Sest meil on USA, mis on demokraatia, aga siiski üks riik. Meil on Hiina, mis on
ei ole ka demokraatia, mis teeb ta, kui sa oled seal keskel eriti nagu lihtsasti juhitavaks mingit pidi, kui sul on aga piisavalt jõudu. Aga Euroopa on ikkagi ju neid suveräänseid ühikud on nii palju seal sees. Esiteks ei jookse info alati kokku, teiseks Euroopa Liit on väga uhke subsidiaarsusprintsiibi üle, ehk siis asjad üritatakse võimalusel koha peal ära lahendada. Sama rändekriis, erinevad piiririigid Kreekast, Hispaaniane näevad tegelikult, nende probleemid on erinevad, nendele tulevad migrandid on erinevad, need vood on erinevad. Et nad üritavad kõik omal käel ära lahendada, nad enamasti ei tahagi tegelikult, et Brüssel sekkuks. Seda ühtset poliitikat on väga raske niimoodi... Peale suurtes ei hakka kunagi Euroopa Liidu tasemel niimoodi toimima. Mitte kunagi, sest et ühtpidi tahetaksegi rahvuslikke jõude rohkem. Et Brüssel on siuke, jah, ta suudab mingit tarbija õigusi reguleerida, aga ma kardan seda sellist välispoliitikat, me võime und näha. No teiselt poolt ma ütleksin, et sellised kriisid nagu migratsioonikriis, euroala kriis, ka Ukraina ja Brexit on ikkagi just näidanud seda, et Euroopa riigid ei saa üksi nende asjadega hakkama. Ja just nendel hetkedel on tekkinud see vajadus koos tegutseda ja need struktuurid ei ole väga hästi, nagu Matti mainis, ei ole päris hästi kohalduvad selleks, et kriisi olukorras kiiresti otsuseid teha, aga hämmastavalt kiiresti see mõnikord on siiski õnnestunud, kui pinge või surve on piisavalt tugev. Aga enamik riike eelistab alguses ise pusserdada. Ka kreeklased pusserdasid ise, kuni lõpuks see lendas, tegelikult see, mis õhku laiale ajab ja see, mis kusagilt välja tuleb, et kõik see kokku said, siis alles pöörduti Brüsseli poole. No lõppkokkuvõttes ja kui me räägime sellist ühtsest operatiivses mõttes ühtsest lähenemisest, siis see eeldab ju mida? See eeldab A, et on nägemus ühtne, mis on omaette teema ja prioriteedid seal hulgas, mis võivad siseriiklikult erineda. Ja teiseks eksisteerivad mingisugused mehanismid, kas institutsioonide näol või kokkulepitud mehanismide, koostumehanismide näol, mis selle jaoks on designeeritud, paika pandud, ette juba valmis. Kumbagi puhul see asi nii ei toimi, tasapisi asi liigub, noh. See sama hübriidsõja teema, eks ole, hübriidsõda Euroopas käib ju. Kulla inimest, hübriidsõda ju käib tegelikult. Jah, kineetilised elementid on võib-olla ainult mikkites üksikutes kohtades, aga hübriidsõda käib juba pikemat aega ja täie rauaga. Ja lihtsalt on erinevate nii-öelda suundade puhul on erinevad elementid sellest hübriidsõjast rohkem kasutus või vähem kasutus. Ja osaliselt nad kõik kattuvad veel tagatipuks, eks ole. Kaasarutud demokraatia vastased meetmed, mis on ju tegelikult poliitilise mõjutamise vahendi selle kaudu ka üks sõjalise nii-öelda saavutamise eesmärk, eks ole. Ja, nii et me oleme tegelikult sellises olukorras, kus me kas teadvustame seda ja hakkame sellega nüüd nii-öelda teadvustame seda kui kriisi lõpuni ja hakkame seda nii-öelda kviteerima nende institutsioonide koostumekanismidega ja tasapisi siin asjad liiguvad, aga me oleme teeme seda liiga aeglaselt. Ja selles mõttes ongi nüüd see prüügeli meeste jutt, eks ole, et kuulge kulla inimesed, Euroopa juhid, ärge jumala eest, teil on vaja ühtset välispoliitikat, väga jõulist ühtset välispoliitikat ja selle muidugi kindlustada seda ka vajaliku nii-öelda mehanismiga, et üldse nii-öelda jääda konkurentsi selle kahe ülejäänud keskuse vahelises suures globaalses võitluses, kus juures läbi lillede võib nende formuleeringust välja lugeda, et Euroopa enam seal tegelikult enam ei olegi. Küsimus on lihtsalt püsida, et veel ei kukuks rohkem, aga päris võrdne nendega ei ole. Ja nüüd me jõudsime jälle kahe suure ehk Hiina ja USA juurde tagasi, aga siiski eriti Eestist vaadates Venemaa on meile, ma ütleks küll ohtlikum endiselt kui Hiina, nii et ma natuke räägiksin veel. Venemaa teemal hübriidohtudest me juba rääkisime. Ja kahtlemata on nii nagu Kirstigi ütles, et Euroopa riikidel on tekkinud nagu parem ühine arusaam sellest ja Matti mainis seda, et millega on tegemist. Propagandarünnakud, küberrünnakud, meie ühiskondade lõhestamist taotlevad tegevused siis välisriikide poolt. Need ei puuduta mitte ainult nii-öelda piiririike või mitte ainult Ukrainat või Eestit, aga need ikkagi jõuavad välja näiteks Hispaaniani või Prantsusmaani või kõikide Euroopa riikideni. Aga teiselt poolt jälgides ise kogu aeg Euroopa Liidus toimuvad debatti Venemaa teemal on ikkagi hämmastav see, kui tihti esitatakse sellist mõtet, et peaks ikka püüdma suhteid normaliseerida.
ja mingit sellist lootust, et noh, äkki kui saaks näiteks Donbassi olukorra kuidagi maha rahustada, et äkki siis kõik muu ka kuidagi muutuks tagasi normaalsemaks. Et kas seda ühist arusaama Venemaast ikkagi on piisavalt või on see nii õhuke, et me peame kogu aeg muretsema, et kas ta on homme veel alles või ei ole? Andres. No Euroopa koostöö algas ju rahuprojektina ja ma arvan, et see on sügavalt Euroopa Liidu, Euroopa kodanike DNA's. Eks ole nüüd see soov olla rahumeelne pehmejõud ja läbi rääkida ja olla dialoogis oma naabritega on sisse kirjutatud Euroopa Liidu DNA'sse ja noh, mõned riigid, vanemad liikmesriikides on see eriti tugevasti esindatud. No, sakslaste, prantslaste puhul. Ja see on tulnud ka nende ajalooliste õppetundidest, et kui sakslased tihti peale heidavad meile ette, et me oleme takerdanud oma ajaloost ja miks me noh, Venemaa suhtes tahame ainult teatud õppetunde võtta, siis ma väidaksin, et näiteks sakslased eriti, kes on võibolla Euroopa Liidus kõige suuremad Venemaa suuna poliitika kujundajad, et nemad on võtnud vale õppetundi oma lähiajalost Venemaa suhtes. Ja ma räägin teisest maailmasõjast, vaid et nemad on püüdnud analoogselt olukorda ette kujutada, milles nemad olid Lääne-Saksamaa 50-tel, 60-tel sõjajärgsetel aastatel, kui see koostöö ja integratsioon, läänepoolne majandusintegratsioon Prantsusmaaga oli see, mis viis neid õitsenguni, mis tagas stabiilsust ja demokraatiat ja heaolu. Ja nüüd sakslased kujutavad ette sellist samasugust võimalust pikas plaanis, et hea küll praegu on tagasilöögid, aga üleüldse mingit alternatiivi sellele pikas plaanis ei ole, et me peame kuidagi Venemaaga läbi käima, ta jääb meie naabriks ja just sellise majandusliku tihedama integratsiooniga, nii nagu Lääne-Saksamaa ja Prantsusmaa, mis moodustasid siis Euroopa majandusühenduse 50-tel, et see on see ajalooline eeskuju või ajalooline õppetund, mida sakslased jälgivad. Nii et kui me räägime näiteks sellest Nord Streamist, mis ma tahan nagu detailselt, aga meie räägime siin, vaatame, et noh, me ei taha sõltuda. Aga kui rääkida seda sama juttu sakslased on ju, et see vastastikune sõltuvus on ju iseenesest positiivne ja asi, mille poole me peame püüdlema, sest me tahame, et venelased oleksid nagu meie võrgus. Ma tahaks selle ära täpsustada, mis selle taga tegelikult on. Ma arvan, et Andrese juttu on absoluutselt õige, ainult et ta võtab liiga lühikese ajaloolise perspektiivi. Euroopa nii-öelda või Euroopa suhe Lääne-Euroopa, siis nimetame niimoodi Tartariaga, vabandust Venemaga, on olnud tegelikult väga pikka aega siiski ühe ülbaline. See on olnud vastastikul kasulik ja see on olnud seotud ka sellega, et see positiivse hõlmamise loogika, millest Andres räägib, see on andnud dividendi Euroopa enda kogemuse järgi ja eksisteerib ka lootus, et see juures sellega kaasneb mitte ainult nii-öelda jooksev kasu ja rahumeelsuse võidukäik, vaid kaasneb ka ühiskonna moderniseerumine idapool. Ja võt see on nüüd see koht, kus eksitakse sügavalt. Sellepärast, et see niivõrd kuivõrd ta muidugi moderniseerub, sest noh, see tehnoloogiline või tehniline moderniseerumine, mis koos majanduskoostöö ja positiivse hõlmumise käib, nagu nii toimub. Aga see toimub ainult piiratud ulatuses. Ja Vene poole pealt ei ole mitte kunagi selle riigi ajalus suurvürstidest alates, et mitte varasemasse ronida, olgem ausad, võtame siis selle õige Venemaal, nagu nüüd öeldakse, siis sellest ajast alates ei ole mitte kunagi käsitletud seda moderniseerimist ühiskondliku moderniseerimise kontekstis. Seda on mitte kunagi nii käsitletud. On olnud kihid Vene ühiskonnas, isegi juhtide hulgas, kes on nii proovinud, aga kellegil ei ole lõpuni välja tulnud. Seda on alati käsitletud kui tehnilise moderniseerimise vahendit. Positiivne hõlmamine lääne poolt on tehnilise moderniseerimise huvi Vene poolt. Ja selles on olnud väga edukad, väga osavad ja väga hästi toiminud. Isegi stalinlik industrialiseerimine klassikilise näitena, aga meil ei ole lihtsalt aega selle tegelikult. Tähendab, selles mõttes me oleme tegelikult noh, juba 500 aastat tegeleme ühe ja sama asjaga, mitte viimased sõjajärgsed 50 või 70 või 500 aastat tegeleme eurooplistele ühe ja sama asjaga ja ikka veel loodame, et nüüd see tehniline moderniseerimine kasvab üle sotsiaalseks moderniseerimiseks, ühiskondlikuks moderniseerimiseks.
Ei kasva. Kasavad üksikud elementid sisse, natukene asjad muutuvad, aga kogu seda konstruktsiooni tervikuna see automaatselt kaasa ei too. Ja sellepärast lõpebki asi niimoodi nagu selle sama Rein Metalliga lõppeseks. Noh, ärilist kasu saadi, aga eks küsigi nüüd Krimi käest ja ukrainliste käest, mis nad sellest arvad. Ja me jõudsime tagasi jälle selle suurema küsimuse juurde majanduse ja julgeoleku vahelistest suhetest, mis Euroopa integratsiooni ajaloos on see suhe olnud selline, et läbi majandusintegratsiooni on tekitatud julgeolekut. Ja tõesti seda kogemust on püütud ära kasutada siis ka Euroopa Liidu Venemaa poliitikas, aga see ei ole sugugi edukas olnud ja me näeme ju väga, väga selgelt nüüd hiljemalt siis alates 2014. aastast, et Venemaa oma geopoliitilisi huve ei muuda ja on valmis ka väga suurteks maksma sellest väga kõva majanduslikku hinda, et oma geopoliitilisi huve ajada. Ja nüüd jõuame Ukraina juurde ja kuna Matti on meil paneelis, siis ma pean kindlasti küsima midagi ka Euroopa Liidu Ukraina poliitika kohta. Muidugi võivad ka kõik teised vastata, mitte ainult Matti. Et see, mida Euroopa Liit on Ukrainas aastaid teinud, on põhiliselt reformide toetamine, õigusriigi toetamine, korruptsiooni vähendamise püüdlused, sellise nagu hea institutsionaalse korra loomine ja see ei ole väga, väga edukas olnud. Samas Ukraina on riik, mis on viimased 5 aastat olnud sõjas. Aga Euroopa Liidu roll Ukraina julgeolekus on, noh, võib öelda teisejärguline ja Euroopa Liit otseselt ei osale näiteks sõjalise konflikti lahendamisel. Et kuidas see nagu töötab see kombinatsioon ja kas Euroopa Liit saaks midagi rohkem teha ka Ukraina julgeoleku heaks? No jah. Euroopa Liit on aastast 2014 andnud Ukrainale üle 11 miljardi euro abi ja umbes 3 miljardit on veel võimalik selle eelarve perioodi, eks siis järgmise aasta lõpuni anda. Ja need summad on muidugi võrdlemisi massiivsed. See on asi üks. Asi kaks, mida sa mainisid. Sellest, kas Ukraina reformid on, kui edukad nad on, ütleme siis nii, et praktiku jaoks on klaas tavaliselt pigem pool täis kui pool tühi. Ja ma olen nagu välispoliitika praktik, siis kui võrrelda Ukrainat 2019 ja Ukrainat 2014 või Janukovitsi aegse Ukrainaga, siis on muutused ikkagi olnud mitmel alal väga suured. See, mida Euroopa Liit saab Ukrainale anda ja mida Euroopa Liit Ukrainale annab, on aidata neil läheneda Euroopale. Aidata neil süvendada oma integratsiooni Euroopa Liiduga. Nad ise tahavad seda. Ukraina rahvas on teinud oma sellise saatuse valiku. Hiljemalt Euromaidanist. Nad tahavad saada Euroopa riikiks. Ja väga paljudel aladel saab Euroopa Liit seda ilusti aidata. On kohutavalt Brüssel öelda, et hakata vaatama, et no kus on see lepinguline raamistik siis. Et järgime neid lepinguid ja kokkuleppeid, mis meil on. Aga antud juhul on see täiesti kohane. Euroopa Liidu ja Ukraina vahelise vabakaubandusleppe täielik ellu rakendamine Ukraina poolt tähendaks 368 Euroopa Liidu erineva õigusakti ülevõtmist ja rakendamist, mis puudutavad peamiselt standardeid. Ehk siis, kui Ukraina seda lepingut täielikult rakendab, see on Ukraina palju rohkem, palju euroopalikum riik, kui ta praegu on, selles mõttes, mis on standardid, kuidas on nende tooted ja nende elukeskkond ja vastavalt on neil võimalus nendel aladel ka Euroopa Liiduga kaubelda.
Et see on see, mida praegu Euroopa Liit saab Ukrainale anda. Isikute liikumine ja viisavabadus on teine asi ja viisavabadus ei ole Euroopa Liidus poliitiline otsus, mis käib nipsust. Päris palju tingimusi, nii tehnilisi kui ka õiguskeskkonda puudutavad tingimusi, mis selleks tuleb täita. Kõva julgeolekuga on jah tõesti see asi, et Euroopa Liit algusest peale ei ole osalenud selle kõige olulisemas teema ehk konflikti lahendamisel. Euroopa Liidu liikmesriigid on Saksamaa ja Prantsusmaa. Osa Minski protsessist ja Minski lepete täitmise naela külge on riputatud ka majandussanktsioonide poliitika Euroopa Liidus väga asjakohaselt. Euroopa Liit teeb asju, muidugi aitab niinimetatud pehmemat julgeolekusektorit, aga päris julgeolekus ei ole juletud minna. Ja sellest on muidugi kahju ja siin on ootus, ukrainlaste ootus palju suurem kui see, mis Euroopa Liit on seni suutnud anda. Mul on Ukraina ootuste kohta tegelikult Mattile, kui ka praegu Euroopa Liidu sees asjade näinud küsimus, et kas seal ei ole seda riskit juhtub nagu Türgiga? Et Türki, okei, ta tegelikult ilmselt Euroopa Liidu liikmeks saamise lootus pole kunagi väga kõrge olnud, aga kuni seda ei öeldud otse välja, et ei saa kunagi, siis seni nad ikkagi tegid õigeid asju õiges suunas, isegi kui seal ei olnud võib-olla seda tegelikult tunneli lõpus ei olnud valgust. Et kas ei ole seda riski, et kui me mõtleme Hollandi referendumile assotsiatsiooni leppi üle, et mingil hetkel heidutatakse ukrainlased tagasi ida poole lihtsalt sellega, et neile öeldakse otse, et teist küll kunagi asja ei saa? Euroopa on geograafiline, kultuuriline, ajalooline, majanduslik nähtus, mille piire iga põlvkond peab saama ise tõmmata. Ja praegune põlvkond ütleb, et Ukraina kohale me ei tõmba seda piir. On neid, kes sooviksid Euroopa Liidus teha sellise kokkuleppe, et okei, võtame need Balkani riigid kiiresti sisse, aga siis paneme piiri. Ütleme, et Ukraina, Gruusia ja teised idapartnerluse riigid, kes ise soovivad, tegelikult soovivad, tahavad liikmeks astuda, ütleme, et need kunagi ei saa. Ja siin tuleme jällegi mängu meie ja muuhulgas Eesti, kes ütlevad ei, sellist piiride tõmbamist me ei tee. Me ei luba öelda seda, et Ukraina kunagi ei saa. Ja ma arvan, et see on äärmiselt arukas. See uks ikkagi hästi pisut, aga kuidagi ikkagi praokil hoid. Türgi näide on teistpidine, neile kõigepealt öeldi, et te võite saada. Ja siis hakati praktilise tegevusega näitama, et kui järsku ikka me ei mõelnud seda tõsiselt, ma arvan, see on üks tohutu suur, see kõik kokku on üks tohutu suur välispoliitiline, kui mitte viga, siis küsimärk. Samas ma olin ise juures, kui aastal 2009 Ahmet Davutoglu, hilisem peaminister, oli saanud Türgi välisministriks, olin juures tema kohtumisel toonase Euroopa komissioni laienemisvoliniku Olli Reeniga. Ja siis Reen nagu kergelt niimoodi vabandades alustas, et meil see liitumisläbirääkimised ei ole edenenud väga kiiresti viimasel ajal. Ja Davutoglu ütles, et ärge sellepärast puretsega, et see Euroopa integratsioon, see on osa Türgi moderniseerimisprotsessist, mis kestab juba 200 aastat. Et siin saab mitte ainult hiinlastel, vaid ka mõnel teisel, võib see aja perspektiiv olla natuke pikem ja lasta olla. Me nii suurte geopoliitiliste otsuste puhul me ikkagi räägime põlvkondadest. Aga muidugi geopoliitikast annab aimdusse sama asi, mida praegu just kiidete Euroopa Liidul küll puudub, aga Euroopa riikidel on sõnaõigus Minski protsessis ja Ukrainas. Noh, ütleme siis niimoodi, et Volkeri ja Surkovi omavaheline kohtumine on ikka oluliselt kaalukuma tähendusega olnud ja venelased ihalevad pigem seda rohkem kui seda Minski protsessi jätkumist ja see on tegelikus. Ehk siis paraku me näeme isegi sellisel puhul nagu Ukraina, mis on selgelt sügavalt Euroopa sisene,
nii-öelda teema näeme, et ilma Ameerikata ei saa siit kuidagi möödega ümber, sellepärast, et noh, Minsk võib jäädagi lohisema, aga kui ühel heal päeval ikkagi Volkerite peremehed ikkagi võtavad tõsisemat asju ette, nagu nad aegalt niimoodi äpardavad, siis võivad asjad seal ka liikuma hakata, aga muidu võib asi loksuma jääda. Türgi näide on jälle selles mõttes hea, Matti enda nii-öelda sõnadega, tegelikult ju Türgi on lisaks moderniseerimisele, just selle või moderniseerimise raamest on ju saanud majanduslikku võitu. Lepingute kaudu on saanud majanduslikku võitu, just see sama asi. Eks ole, millest enne juttu oli teistes kontekstis, ja siin ongi see. Ja nüüd Ukraina jaoks on see täpselt samasugune väljapääs, nagu sa ise ütled. Et nii-öelda lepingute kaudu tulevad sisse, tulevad standardid sisse, tulevad mängureeglid sisse ja siis hakkab see moderniseerumine pihta. Nüüd kui me nüüd hoolega vaatame nüüd jällegi Venema juurde tagasi tulles, kas Venema puhul on ealeski keegi itsatanud, et noh, selle koostöö majandusliku koostöö raames üritatakse peale suruda peale selle nelja ühise ruumi, mis oli rohkem poliitika kui päris elu, eks ole, siis kas üritatakse midagi siis seda standardiseerimise mõttes, see mängureeglistiku mõttes Venema suunal ei, siis keegi isegi ei usu, et see väga realistlik on. Nii et siin ongi see väike vahe. Ukraina ei ole selles mõttes lootus, et ta Venema on. Nii, ja ühel poolel on Euroopa Liidu reeglite jõud ja teisel poolel Venema sõjaline jõud. Aga lõpetuseks kõigile teile ja nüüd ma palun hästi lühikest vastust, kuna meie aeg saab varsti otsa. Väga palju korrutatakse Euroopas seda, et Euroopa peab võtma rohkem vastutust oma julgeoleku eest. Et mida see siis konkreetselt ikkagi tähendab? Mida on vaja teha rohkem? Andres, võib-olla alustame sinust. No, me räägime Euroopa Liidust. No, suures plaanis, aga alustame juba siin rohkem kohalikul tasandil, et kuidas on lood Balti riikide omavahelise kaitsekoostööga praegu. Ega see ka, no, see lonkab ausalt öeldes ja päris tõsiselt ja siin võiks olla need ühishuvid väga-väga selged, aga millegi pärast Eesti, Läti, Leedu omavahel no, ei suuda arendada oma vahelist kaitsekoostööd nii nagu no, sõnades nad ja põhimõttedes nad võiksid. Nii et ma tahan sellega öelda, et kui meie siin kritiseerime, et kuidas Euroopa Liit ei saa sellega hakkama, no vaat siin nagu piirkonnas, kus võiks olla see asi palju selgem, sest see ohutaju on ka ühtne. See tuleb ainult ühes suunast ja me teame väga hästi, mis see on ja meil on see kogemus. Aga noh, Euroopa Liidus see suur ühine kaitsekoostöö, kui see ohutaju on niivõrd erinev, siis on muidugi raske midagi ette võtta, sest kui vahemereäärsete liikmesriikide jaoks põhifookus on Lähis-Ida ja Põhja-Aafrika rändekriis ja meie jaoks siin on Venemaa ja noh, püüda seletada, et taallastele, hispaanlastele, portugaallastele, et nad peaksid rohkem panustama siia, no meie oleme püüdnud, aga mitte väga edukalt või tähelepanuväärselt, et noh, meie peame tundma suuremat huvi panustama ka nende probleemidesse, mis on neil päevakorras, eks see rändekriis ja nii edasi. No, need on, enne kui me saame seda kaitsekoostööd teha, siis me peame seda ühist ohupilti kujundama, millest siis Kristi rääkis varem. Matti. Jah, täitsa nõus. Esiteks kõik Eesti liitlassuhted algavad Balti koostööst. Jumal õige. Ja teiseks ühine strateegiline mõtlemine ja ühine kaitse algab ühisest ohupildist. Ja siin on Euroopa geograafia piisavalt nagu lai ja varieer, et kõva julgeoleku ohupild ühtlustada, sellega läheb veel aega. Aga see jällegi Kirsti Narise töömailt ja meie paljude töömailt hübriidsemad ohud. Seal on kahtlemata viimastel aastatel nähtud ja tunnetatud selle ohupildi palju paremat sünkroniseerimist. See on kindlasti üks oluline tee. Ilma suurema kaitsetööstuseta riigina Eesti puhul ma seda kaitsehangete teemat nii väga ei puudutaks, aga tegelikult see on ka ülimalt oluline.
aga siin on varem siin Raivo ka viitas, siin on ka kommertshuvid juba niivõrd tugevad. Et see on väga keeruline. Evelyn? Ma arvan, et meie enda riigina me peaksime endale ilmselt aru anma, et see, et me ei tohiks uinuda selles, et 2,2% kõik on juba hästi. Tegelikult meil on puudu merekaitse. Meile, kui meile ütlevad liitlased, et nüüd oleks äkki aeg osta endale korvette, siis võib-olla Baltimaad peaksid raha kokku kraapima ostma korvetid, sest see 2,2% ei ole meie olukorras piisav. Teiseks, meil on õnneks olemas NATO Euroopa Liidu kurval ja hetkel ta vist laiali ei lähe ja see on tegelikult ikkagi ohupildi hoiab ühtlasena enam vähem või vähemalt ta toob selle kogu aeg regulaarselt kokku. Ja kolmandaks Euroopa Liidu tasemel infrastruktuuriprojektid. See, et oleks võimalik viia tank Saksamaalt vähemalt Leeduni, et meil oleks see sama Rail Baltic olemas, mis suudab tanke kanda. Ja et need teed ehitatakse, et tegelikult see on Euroopa Liidu poolt asi, mida saab ilmselt väiksema jagelemiseta ära tegema hakata. Kinnituseks siin Andrese jutule nii palju, et äsjases Jamestowni raportis oli päris jõhker pilt maalitud sellest võimalikust või võimatust kaitsekoostest kolme Balti riigi vahel juhul kui erinevate stsenaariumitega seoses. Päris valgustav lugemine ja tegi mind väga murelikuks. Kinnitus sinu sõnadele. Alustame ikka ise endast. Nüüd neli asja, mida on vaja. Ühtne välispoliitika ja ühtne välismajanduspoliitika. Ehk siis kõik need igasugused sellised omakasupüüdlikud või konkreetsele pealinnale tähtsamad majandusteemad tuleb mõnikord tuua ofriks, aga see on päris keeruline, nagu siin juba juttu oli. Aga see ühtne välispoliitiline seis või seisund või seisukoht, see on ju tegelikult see, mis on lõpuni praegu välja arendamata. Teiseks on vaja lõpuni välja arendada siseturg. See puuduv osa on tegelikult väga oluline osa. Ja just nimelt see teenuste turu teema on minu mõelest kõige olulisemaid asju, mis on siia maani laendamata, millest me kõigest muustki räägime, kui see on siia maani tegemata. Ja tegemata on jällegi konkreetsete rahvusriikide oma huvide tõttu, eranditult. Ja kus juures neid ei ole isegi liiga palju, neid on enam-vähem ühege sõrmedel võib 3-2 isegi ja 2 võib nüüd olda. Ja. Nii et see on päris nukker pilt, kuni selle aga ühele poolele saades ei saame isegi majanduskeskusest, Euroopast kui majanduskeskusest tõsiselt võetavad selles geopoliitilise jaotuse rääkida. Kolmandaks on see, mida siin vihjamisime korraks puudutasime, see on see kliimanormatiivsuse, mis on Euroopa paleus ja mis on tugevnev teema Euroopa jaoks. Selle peale surumine ülend maailmale üks kõik mis viisil. Kui me seda ei suuda, siis me kaotame majanduslikus konkurentsi võidujooksus hoopiski rohkem, mitte vähem. Nii naljaks, kui see esmapilgul ei tundu. Ja see on päris kurb lugu pikemas perspektiivis. Meil ei ole väga palju aega siin. Aga praegu ei saa aru, näendab, Trumpi eestvõttel on just Ameerikast olnud need, kes kõige rohkem asja põhja lasevad. Isegi iinlased on natukene servapidi kaasas, aga võt, nemad ei tule. Ja viimane asi on ikkagi see sama rändekriis, aga see rändekriis ei ole kuhu kadunud. Meil on lihtsalt nii-öelda vaiksem periood praegu selles permanentses rändekriisis, mis tuleb uuesti peale ja selleks tuleks proaktiivselt just nimelt jätkata tegevusi ja üha ühtsemalt ja üha võimsemalt ja üha kaugemale. Ja ma saan aru, et need ühtsed relvajõud saaksidki olla need struktuurid, mis võimaldaksid neid laagrid hästi kaugel pidada ja seal perimetrit hoida, sellepärast et mere peal me seda ei suuda, kui me midagi ette ei võta lähteriikides. Nii et need neli asja. Nii, mulle tundub, et lõpude lõpuks meie panelistid olid üsna üksmeelsed. Ma püüdsin siia kutsuda erineva taustaga ja erineva perspektiiviga esinejaid. Aga mulle tundub, et kokkuvõttes tõesti me rääkisime üsna sarnaselt ikka endiselt reeglite kehtestamise tähtsusest, Euroopa majandusliku kaalu tähtsusest ja kuidas seda paremini ära kasutada, Euroopa sellise kõva jõu, sõjalise jõu nõrkusest ja kuidas seda tasapisi tugevdada ja muidugi transatlantilise suhte tähtsusest. Et nüüd lühidalt mõned punktid kokku võtta. Ma tänan kõiki paneliste. Ma tänan publikut Eesti Välispoliitika Instituudi ja Rahvusvahelise Kaitseuuringute Keskuse poolt. Ja nüüd jätkame arutelu vabas vormis. Tänan!